Famille, j'espère que vous allez bien, mes frères et sœurs. On salminaama, on lanndaama, tawi tana alaa ko wonti ɗo, la famille. Hannde kadi en hewtii ɗo. Hannde ko dimanche moƴƴo, dimanche wele wole, la famille. Hannde milan yi artijo mo mi anndaano few mawɗo, mais oɗo kadi ardi e dancehall makko, dancehall pulaar, haray ko dancehall laaɓuɗo mawɗo. Concurrence o lansaama la Guinée, artiɓe ɓen Guinée, haray concurrence o lansaama hakkunde maɓɓe, kala maɓɓe no ƴawde fewndo mawɗo. Haray c'est très important. Jente o dancehall oɗo mawɗo, ko vrai dancehall pulaar ni mawɗo. Hara na innugol ko anglais woni o yimude, mais ɗiɗo mawɗo no moƴƴani la Guinée mawɗo, parce que ɗum ɗo tun waaway ɓantude culture o e haala men kam mawɗo. Haray ko dancehall laaɓuɗo e pulaar ni mawɗo, c'est vrai dancehall mawɗo. Haray concurrence o lansaama la Guinée mawɗo, hakkunde artiste ɓe men ɓe. Junior Bari mawɗo, ndaare mo, jooɗe e haalana, parce que o musique makko ɗo no waɗi. Partage on non kadi, like on, c'est très important. Yahi ko YouTube makko, parce que soutenez mo, c'est très important. C'est parti, Junior Bari, dancehall de. Famille, haray on ndaari Junior Bari, on yi'i dancehall pulaar laaɓuɗo, haray ko dancehall laaɓuɗo mawɗo, haray kan kadi o ardi e création makko on, parce que ɗum ɗo ko kanko créani hoore makko o dancehall ɗo, no laaɓa, no laaɓi mawɗo, no wawa navigateur mawɗo, ndaari kay navigateur, on heɓi Junior navigateur, parce que ko ɓee ɗo ɗiɗo woni naɓude dancehall on, hara ko ko haala men mawɗo, hara ko haala la Guinée mawɗo. So on jentike navigateur o innay ko Jamaïcain jooni, so on jentike Junior Bari o innay ko Jamaïcain jo. Alaa ka kam fii Moïse Gaza en to, Moïse Gaza kadi ko neɗɗo waawɗo yimude haa mayde. Ɗa on di Moïse Gaza mo feere to mawɗo, mo habbi janngo, mo habbina on mawɗo. Nouveau clip makko on kanko, e oya yalta janngo, nouveau son makko on, featuring Sinan Faye e Kadiatou Leeluma, mais habbe mawɗo, parce que c'est du lourd woni arde kadi. Haray ɗon anndi kadi Safa Diallo kadi haray neeɓal ko yalti nouveau clip makko, clip waɗiɗo clip international mawɗo. Haray concurrence o lansaama, haray no en heɓi ɓantanooɓe en dancehall, hara ko kamɓe créani, hara ko ko haala men tigiri woni yimeede mawɗo. Ndaare clip on no waɗi mawɗo, haala kan no waɗi mawɗo, kanko créé Junior Bari, haray continue mawɗo, en artoyay kadi. Ndaare haalanna. C'est parti. Haray on yii nouveau clip Junior Bari on. Haray on yii no clip on tournira non. Haray en tout cas kan o créé style makko. Haray style makko on ko feere. Dancehall pulaar mawɗo. No wawi navigateur ko naɓude ni ni batuwal ngal. Parce que ni ni en Guinée ko navigateur jogii batuwal dancehall on mawɗo. Haray ko ko haala men woni o yimude, mais c'est très important quand même. Haray yahi non ko YouTube makko mawɗo. Ndaaron, partage on, like on, c'est très important. Soutenez artiste men ɓen, parce que ɓe waawi yimude, ko soutenance on manque. Haray ɗen doit partage de enen kay like mawɗo. Hay sa ndaarata clip maɓɓe fof, yahu tun yurnoɗa partage a like, parce que ɗen anndi la Guinée, voilà, no satti fii, mais yahu tun yurnoɗa partage a like, c'est très important. Donc la famille, merci. Du coup, au revoir, à demain.